มาแล้วครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับนะเปลี่ยนการกระดานครับกับฮอนไกครับผมสตาร์เรครับผมไรนะครับผมนะแพ็ค 1.2 ครับนะก็แน่นอนครับตัวละครที่เรารอคอยครับนะเบรดกับคาฟ้านะครับผมนะก็น่าจะโผล่ในส่วนของอีเวนต์นี้แล้วนะครับนะโอเคแป๊บนึงนะครับนะสวัสดีทุกท่านครับเอาละครับผมตอนนี้เกมเปิดรายการแล้วนะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอจัดการแก้ไขในส่วนของช่องแชทแป๊บนึงโอเคครับโอเคมาแล้วครับนะก็ที่เหลือรอรับชมกันเลยครับกับฮอนไกสตาร์เรนะครับผมนะแพ็กเกจแพ็ก 1.2 ครับดูซิว่ารอบนี้มีอะไรบ้านะครับครับก้าไม่ใช่คาป้ามันล็อกเดอร์ล็อกโทษทีครับก้านะครับนะโทษทีเผอิญรีบไปนิดนึงรีบตั้งขึ้นมาครับแม่รอรับชมกันได้เลยขอไลค์นี่ก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยไปต่อครับผมในส่วนของบัวไข่กันต่อนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะก็ถือว่าเป็นการฝึกพื้นฐานภาษาจีนด้วยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าตัวของฮอนไกเนี่ยจะใช้ภาษาจีนในการนำเสนอมากกว่านะฝั่งนู้นก็พยายามจัดรายการกันอยู่ตอนนี้บอกว่ากระแสค่อนข้างจะถือโอเคนะเมื่อไหร่เราจะได้เข้าสู่โลกสักทีตอนนี้รอนั่งรถไฟไปก่อนครับดีฮะสวัสดีทุกท่านนะครับนะดูซิว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับผมนะแน่นอนครับผมนะว่าตัวละครนะครับผมนะแพ็กเนี่ยก็น่าสนใจอยู่แล้วนะตอนนี้ก็คือต้องรอดูในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะครับนะและก็ยังมีในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมอัปเดตรวมถึงเพชรนะครับนะที่เราหวังด้วยนะครับนะว่ารอบนี้จะแจกอะไรบ้างนะครับในเรื่องหลักจะมาไหมครับผมน่าจะมาได้แล้วล่ะนะเพราะว่าน่าจะถึงแล้วอ่ะควรจะเพิ่มได้แล้วล่ะในส่วนของเรื่องหลักรอคุณแม่สวัสดีครับตาแมวสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับนะผมข้ามยาวๆเลยครับขอบคุณมากๆครับผมสำหรับการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับนะใครยังไม่กดถูกใจช่องเราหรือกดแชร์นะครับผมนะก็สามารถกดมาได้เลยนะครับนะหลายคนบ่นแพ็คเพชรหมดแล้วทำไงดีตาแมวต้องบอกไว้ก่อนครับผมนะว่าตัวเกมของฮอนไคสตาร์เรครับผมนะก็ถามว่าแจกเพชรเยอะไหมถ้าเกิดเราไม่เปิดกาชาแบบตะบี้ตะบันป้าเกินไปนะครับผมนะเอาแค่ตัวละครมาอันนี้ก็ถือว่าพอไหวอยู่นะ
เพราะว่าตัวอย่างน้อยหน้าตู้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของการการันตีอยู่นะครับนะตรงส่วนนี้คงต้องรอลุ้นเอาไปนะครับนะคือมันมีการชามีการันตีอยู่เริ่มแล้วครับ I always knew you were a dark horse, Mr. Yang. Well, speak for yourself. Albert, if I had met you a few years ago, my creative career would have taken a more interesting turn. I heard you had something new in the works. What's it about? Let me guess. The Adventures of the Nameless. Well, it's early concept at the moment. The Express crew has given me a lot of food for thought, but it's still when it comes to key plot points, I'm in need of some inspiration. Ooh, inspiration. แต่เสียอาจารย์หลิวมาผมก็ไม่สามารถรักใครได้เลยครับอาจารย์หลิวต้องยอมรับว่าสวยจริงนะหลายคนชอบมากนะผมก็ยังชอบเลยแต่ต้องรอไปก่อนครับ We're seasoned มาแล้วครับผมครับนะKafka Security! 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 มาแล้วครับ of this game are like reality. Kafka นะครับ We all think we have infinite possibilities, but when you really analyze it, every question and answer is constrained เปิดตัวมานี่ก็ Relax. จะมีเพชรเปิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เบสก็อยากเปิดKafkaก็อยากเปิด Time to say bye. Boom. หรือว่าจะยอมปล่อยเบสไปดีวะ ทีมตูแม่งก็กลายเป็นแมนออฟเดอะแมตช์ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผู้ชายเต็มไปหมดเลยก็โอเคครับผมนะสองตัวนี้เราก็ช่วยอยู่แล้ว The power you carry is the key to opening a way through to the ambrosial arbor. Has coming here triggered your memory. What happens next? บอสใหม่เหรอ You and you. All three of you are staying right here. The karma of past lives changed the world of the present. โอ้มาแล้วครับ I wish for you to despair, suffer, crumble, turn on one another and destroy that which you love with your own hands. คืออะไรดันเหอเราเหรอเมื่อกี้คือดันเหอใช่ไหมโอเคนะครับนะใช่ครับผมดันเหอนะครับนะหน้าเมื่อกี้คือดันเหอจริงนะครับนะโอ้โหมันจะหล่อขึ้นไปอีกขั้น บางคนบอกผัวหนูอัปเกรดขั้นแล้วค่ะโอ้โหในเรื่องใหม่อัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับนะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ค่อนข้างจะถือว่าชัดเจนเลยนะเรียกว่าเปิดเพิ่มเติมนะครับผมนะดันเหอของเราดูดีขึ้นแล้วก็โอเคนะครับนะโค้ดใหม่แจกไปแล้วครับผมนะโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับผมเห็นไหมเอ่ย 7B6 นะครับผม 7B6B7 นะครับผมนะ GBZTVTB นะครับนะก็รับไปครับผมนะโค้ดนี้นะครับนะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมระยะเวลานะมีระยะเวลาจำกัดในการใช้งานด้วยนะครับAnd whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and good evening. I'm your buddy Albert, and welcome to the version 1.2 Even Immortality Ends special program. Today, วันนี้มีอะไรพิเศษบ้างมาดูดีกว่าครับ guests in the hot seats. Introducing. Hey guys, I'm Cheryl Texera and I voice Kafka. Hey there, I'm ผู้ให้ Damon เสียง Mills Kafka and นะ I ครับ voice นะ Blade. Hi, folks. My name is Corey Landis, and I voice Welt. Guys, it's great to have you with us. Man, ไม่เปิดอยู่ดีแม่งหล่อเกิน Corey, your thoughts? Well, me already. Okay. It looked like various factions were getting ready for battle. I think we're one move away from a serious showdown. Agreed. It was cool to see some new environments and enemies too.
better get my team in order. You're gonna need to, my friend. In version 1.2, the Xianzhou Lao Fu will face a setback that threatens the fate of the whole alliance. The Trailblazer will need to pass through various delves and arrive at the location of the sealed ambrosial arbor, where a decisive battle with the one responsible for the Stellaron disaster awaits. Not to mention, Don Hung finally gets reunited with the Astral Express crew. Don Hung's journey has been longer than most could imagine. Care to elaborate, Damon? ดันเหยโอเคอยู่ Didn't นะ say anything. Come on, guys. Trying to get me fired here. Editors, cut that bit out. What was I gonna say? Oh, right. The story left off on a bit of a cliffhanger last time. It sure did. I mean, why did Jing Yuan deploy those forces? Who อ่ะ is he ก็ trying to อย่างที่เห็น catch? นะครับผม And ใน what ส่วน about ของ the ไตเติ้ลเมื่อ Stellaron กี้ก็ถือ hunters? ว่า What ค่อ if น they go ข้าง after จะ escaping? Well, who says they ไป went ไกลพอสม anywhere? ควรเลยนะเนื้อเรื่องเริ่มแล้วนะครับผมนะอัปเดตรอบนี้ดันเหอขึ้นน่าจะขึ้น I'm เป็น sure 3 ดาว all ในอ these นาคต questions will be answered. เป็นตัว 5 ดาวนะครับผมในอนาคตนะ Aside from Trailblaze mission updates, version 1.2 will see new characters coming to the war. First on the scene. ใช่ครับผมประกาศเพชรแซ่บๆไปแล้วอ่ะมาเบสนะครับผมนะก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเอ่ยตรงส่วนนี้ I have a question for Damon. If, say, there were 5 people, would I be one ข of อ 5 ดาว them? ธาตุลมนะครับนะ Yeah, me neither. Don't look at me. อ่า I don't ใช่ know anything about anything. รวบรวมเก็บไว้เลยนะครับผมโค้ดที่ 1 มาแล้วนะครับ Well, นะ I'm เดี๋ยวผ pretty ม sure จะรวบ I'm รวม not แล้ว one ก็ of ส่ the งสรุป 5 อีกทีนึง people, นะครับ but ในส่วน here ของการ is ทำ a ประเทศอีก fact ที for นึง you. ในส่วนของการแจกเพชร Whenever ต่าง Blade gets scary, it's the Mara flaring up. Isn't he ๆโอ้เบลดแม่งเท่จริงยอม always รับ scary? He usually does what I tell him. I should probably unpack that a little. Blade relies on Kafka's spirit whisper to suppress the Mara inside him. Yeah, that's what I meant to say. You know, most of the time, Blade is ตอน a นี้ยังข้อมูล nice, ยังถือว่าถูก quiet ต้องตามเหมือนเดิมนะ boy. ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากในส่วนของ He's ตอน not เทป a เบต้า strong นะครับตัวของเบล communicator, ดนะ that's for sure. I'm pretty sure half my recording sessions have focused on 2 sounds. Number 1, Number 2, อ่ะต่อไป I can believe that. It's strange that a lone wolf like him would want to team up with the Stellaron hunters. Unless Kafka's spirit whispered him into it. Kafka was more of a go-between. The real reason Blade joined was because Elio promised him the outcome he desired. Outcome? Meaning vengeance? Look, a certain someone on the Express has been having nightmares about this guy. Not just vengeance, แหม a โคตร funeral. ต้องบอกว่าหลักๆก็คือค่อนข้างจะอวย His คุย own, to be ชวน precise. ทำหล่อของพี่เบ Through สเราเหลือเกิน unexpected นะครับนะ circumstances, Blade became immortal. His body recovers from the worst of sicknesses and the gravest of injuries, even from death itself. Those bandages aren't for show. For Blade, immortality isn't a blessing. It's a curse that follows him wherever he goes. Yikes. And I thought I had problems, huh? Well, let's leave something to the imagination here. I'm sure our Trailblazers will find out more about Blade's backstory as things unfold. For now, let's take a look at what he's capable of on the battlefield. อ่ะ Blade มาดูใน is ส่วน a ของสกิลก่อนดีกว่านะครับ wind-type นะ character. Following the อัน path นี้ of normal attack destruction. นะครับ By consuming his own HP, he's able to deal greater damage to enemies. And I guess that's the risk you take when you're immortal. Blade's skill consumes a set amount of his own HP and initiates Hellscape. You While have- Hellscape is active, Blade deals greater damage, and his basic attack is enhanced from Shard Sword to Forest of Swords. While Shard Sword is a single target attack, Forest of เป็น Swords การตี deals ออก damage ซิงเกิ to ลออกซ้ายขวา multiple นะครับนะ enemies. I got a question. Can Blade still use his skill if his HP isn't enough to cover the set amount? In that situation, when Blade uses his skill, อัน his นี้เป็น basic HP attack นะครับผม decreases enchant นะครับ to นะ Ooh, that sounds a little เป็น dicey. การ enchant ใส่ 1. ดาบนะครับ Well, แล้ว there's ก็ a silver เพิ่ม lining. ไปครับผม When Blade's HP decreases, his talent is triggered, granting him a charge.
When charges อัน are นี้เป็น fully stacked, Blade พรสวรร unleashes ค์ a นะครับนะ follow-up ก็คือ attack on เมื่อโดน all ดาเมจจะ enemies ทำการ and เก็บส recovers แต็ก a ครบ set นะครับนะ amount เมื่อ of สแต็กสะสม HP. ครบขึ้นมาปุ๊บ When ก็จะ Blade ทำการ unleashes เคา his น์เตอร์คืน ultimate, กลับนะ his HP is set to 50% อั of นนี้ his เป็น max ultimate skill HP, ครับ and he deals massive ทำการโจม damage ตี to a นะครับ single ผมนะ target and adjacent enemies. HP enemy for นะครับ damage, huh? Interesting. No wonder he's so indifferent to being healed. And the more HP Blade loses, the more damage his ultimate deals. Yeah, it does. Blade's technique, Karma มาดู Wind, เทคนิคกันด้วย also นะครับผม consumes his HP and deals wind เทคนิคก็ damage เป็น to สาย all โจม enemies ตีนะ after ครับ entering นะ battle. When it comes to Don't be taking tight, damage, Blade should be more afraid of himself than his enemies. จะเปิดแต่คับก้าเท่านั้นตะเบลเกมนี้สายฟรีอยู่ได้ไหมครับต้องบอกว่า We can't สาย let ฟรี Blade อ่ะ steal the show. ต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งก่อน แล้วก็เก็บเฉพาะเปิดเฉพาะตัวอวยเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่อารมณ์คล้ายๆกับการเล่นคนเดียวมากกว่านะดังนั้นเกมนี้ถามว่าสายฟรีอยู่ได้ไหมก็คืออยู่ได้แหละหลักๆเพราะเราแค่ต้องการเล่นเอาคอนเทนต์หลักเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ไป PVP กับใครหรือไปตีอะไรมากมายเลยครับผมนะก็อาจจะแค่เล่นเพื่อเอากิจกรรมต่างๆมากกว่าเอาแล้วครับผมคัฟก้าครับ Kafka's a familiar face at this point ก็ in the เป็น story. ไลดิ้งนะครับ Was the นะ first person the Trailblazers set eyes on, and meaning Kafka must have been there for the Trailblazers' บาง first คนเรียก words. คุณแม่มาแล้วนะครับผมนะบางคนบอกแม่มาแล้วหมามีมาแล้วครับ Okay. I don't think that's gonna get past the editors there, Albert. Look, what ทำไมรู้สึกว่าเบส I มัน am ไม่ค่อยเก่ง interested เท่าไหร่ in เลยวะ is แย่ดาเบส Since Kafka แต่ก็ appeared on Herta Space หรือว่า Station, จะรอดันเห she's อะ managed เล to ย implant the Trailblazer with the Stellaron, hijack the Express's หมา signals, มีมา and แหม่ draw ตะ the โกน crew กันทั้ง onto เซิร์ฟ the เลยตอนนี้ Cienzo แม่มาแล้ว It almost feels like she has the Trailblazer's destiny in the palm of her hand. It's like Kafka said, when it comes to scripts, the Stellaron hunters are บท seasoned บาทของคัฟก้าในเรื่องก็ถือว่า that ดี might be มาก the นะครับผม case, นะ but คน that's ชอบ not to เยอะ say the มาก Trailblazers' choices aren't important. What's a script without a director? Reach the end of the ใคร story เก็บ in การันตีไว้หรือเปล่า your own way. ได้เวลาเอามาใช้ตรงนี้แล้วนะครับ Got นะ another question. หรือใครจะต้องเปิดมาลุ้นตรงนี้ก็ว่ากันไป Did Kafka join the Stellaron Hunters? Oh, so Kafka was born เนี่ย on ก็คือ Tarius ถามว่าสายฟรีอยู่ได้ 5, ไหม a เนี่ย planet that คือเกม knows เนี้ย no fear. ไม่ต้องสน And เมตา literally, สนตัวอ Kafka วยครับ is และห unable ลักๆ to เลย feel the เมตาหรือเปล่า emotion of ไม่รู้ fear, ครับผมนะ and แต่ therefore cannot หลายคนเล็งไว้แล้วครับผม comprehend เปิด the value นะครับ of นะ life. เปิด When กันเย Elio อะ promised to bring about a change for her, she signed up without a second thought. Now, for someone who can't Meh, feel ma. fear, she's pretty great at making others feel it. This scares you more than it scares me. You want me to use my spirit But you whisper bait. on him, Albert? Yes. No. ถ้าไปวางใกล้ๆกับตัวแทงก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าส่วนใหญ่เบ็ดเวลาเดินผู้โจมตีออกขึ้นมาเนี่ยมันจะ So ช่วยได้เยอะ Kafka is a มาดูกันดีกว่า lightning นะค type รับนะ character following the อันนี้ก็ path คือ of ในส่วนของ Demoy Tech นะครับ Nihility, and she can deal additional damage over time to enemies. Her skill deals lightning damage to คิวนะครับ multiple นะ targets. If an enemy is afflicted with DOT, they receive an additional bout of จะ DOT เป็น damage. ไลดิ้งครับผมสถานะ That สาย is ฟ้า to ติดไปด้วย say, นะครับ if an enemy is already afflicted with DOT, they receive additional damage both during their turn and after Kafka's สายฟ้าแรงกัน attack. นะ That's right. Not to mention, additional damage doesn't replace existing DOT. ก็ทุกครั้ง And ที่ did มี you การ think แอคชั่น Kafka นะครับ was ผมโดน gonna ไฟฟ้า take ช็อ it ต easy on him? Come นะ on. ถือว่าแรงใช้ได้เลย Separately, อ่ะ after ต่อไป an ครับผม ally นะ uses ทาเลน a นะครับ basic attack, Kafka will launch a follow-up attack. Kafka's ultimate, on the other hand, deals lightning damage to all โจมตี enemies สาย with ฟ้าใส่ a ทุก chance มอน of เตอร์ทุกตัวนะครับศัตรูทุก shocking ตัว targets and immediately dealing additional damage to those already shocked. อ่า Kafka's ติดสถานะไฟ technique ฟ้าตามไป can ด้วยนะครับ attack all enemies within a set range and deals lightning damage to all enemies after entering battle. How elegant. Well, she likes elegant things. ท่าเล่นของคาฟ and ก้า there's ถื a อว่าน่าสน certain อยู่เหมือนกันนะ elegance ช่วย to โจมตี combat. แทรกสว่างเทิน Kafka's abilities are kind of terrifying. Her enemies are like flies trapped in a whale. ใครสนเบต้ากันเกมนี้เขาเล่นตัวอวยกันครับ จริงเกมนี้ส่วนใหญ่เขาเล่นเป็นกระแสตัวอวยมากกว่านะ Ooh, hey, that was pretty good.
From HP sacrificing maniacs and emotionless sociopaths to the ผ่านอัต coolest เมล kid on the ผมไม่เปิด block. อ๋อได้ครับ It's ไม่เป็นไร time to introduce our next character. Hey, that is a little harsh. Also, since when แต่ did ต้องยอม Welch รับ become ว่า the coolest FD kid คั on บ the กาข้างล่าง block? ทำออกมาได้น่ารักมากเลย Think again. I'm talking about the born and bred Bellabog hero, Luca. ต่อไป Come on. ตัวใหม่ฮีโร่ของเราสวัสดีทุกท่านนะครับนะ So that's the guy on the light ครับผมลู cone. กานะครับมาเรียบร้อย He looks a little different on the light cone. เป็นสายกายภาพนะครับ Luca นะ is ลู an กามารอบ underworld นี้ fighter that goes by the moniker เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู Luca กันดีกว่า Strongarm. เอาจริงนะแต่งตัวอย่างกับดูยังไงตอนแรกก็ดูว่าธาตุไฟนะครับนะแต่กลาย Doesn't ไม่ the ใช่นะ underworld เป็น have สาย a กายภาพ fight แทน club? I guess that must be where Luca spends his time. Oh, you better believe it. In fact, he's the Fight Club champion, and not only that, he's also a reliable operations consultant for the moles. So he's with the moles, huh? Does Luca know he's a member? Probably. ตัวละครใหม่เพิ่มมาแพ็ค 1.2 รอบนี้มีใครมีลูกาเพิ่มขึ้นมา And the reason he fights is to set a good example. ดู of ลักษณะแล้ว dedication น่าจะไม่มีอะไรมากมาย and นอกจากสายโจมตีกันภาพตรงๆครับผมนะเป็นตัวละคร4 ดาวรอบนี้นะครับผมนะที่จะเอามาเปิดรอบนี้ติดมาด้วย Luca is a physical type Ah,มาดูในส่ character วนของ following the สกิล path กันดี of กว่าครับ nihility. After multiple attacks, he's able to launch an enhanced basic attack. His skill deals physical damage to a single target and has a chance of inflicting bleed. During battle, Luca can obtain fighting will through a variety of attacks. When fighting will reaches a certain number of stacks, Luca's อ๋อ basic สะสม attack สแต็ is กนะครับ enhanced. นะเป็นการ His โจม enhanced ตีสะสม basic สแต็กไป attack เรื่อยๆนะครับ deals 4 hits of damage, with the final hit dealing additional damage to enemies ยิ่งส currently แต็กสูงขึ้น inflicted ดาเมจ with ก็ยิ่งสูง bleed. ขึ้นไปเรื่อยนะเป็นตัวละครที่ถ้าเราออก When บ่อย Luca ๆ unleashes ฆ่า his บ่อยๆก็น่าจะ ultimate, ช่วย in ได้เยอะครับ addition to dealing อันที่เป็นสกิล damage, ครับ he also obtains fighting will, and there's a chance of increasing the target's damage received for a set number of turns. Woo! And when your opponent's fist is the เหมือน same เดิม size ค as ล้าย your ๆกัน head, แทรกสแต็ก it's นะ time ครั to บผม throw in นะ the towel. Yeah, well, it's the power of those punches that scares me. I'm sure having a robotic arm is also a big help, but I think Luca's ขยับแขน strength เดียวเอง lies in his love of the วันพันแมน sport. หรือเปล่าครับผม and น่า I จะอย่างนั้น almost นะสำหรับ forgot. ตัวลูก When กา using his technique during Technique. exploration, Luca obtains fighting will after entering battle. Jeez. Does this guy ever take a break? Well, it was great to start off the program. ครับตัวละคร with a 4 ดาวที่มารอบ character นี้ deep ครับนะ dive. Next up, it looks like we've got 2 brand new 5-star light cones coming to the warp in ไปดู version 1.2. นี่แหละครับผม Let's นะ start ไลโคนนะครับ Path of มาแล้ว Destruction ไลโคนของเบสนะครับ The unreachable side. ทำอะไรได้วะไลโคนเบส Question. The Paradise Blade mentions in his ultimate line, is that where he's standing right there? I don't know what paradise means to you, Corey, but a barren sword-filled wasteland isn't my idea of a vacation. Speak for yourself. Here's a fun fact. Each of Oh, those they showed it swords again, had an owner, and Blade was the last one to see them alive. Oh, มีไฟขึ้นอย่างนี้ชินโช so ดู he เคนแน่นอน killed them for their swords. Only a brutal, calculated, jealous mind could do something like that. The maniac and Maybe I sociopath can buy segment it, is over. Move in โอ้แล้วก็ไลโคนของคับก้า swiftly ครับ onto โอ้ a 5-star เย็ด path of เค nihility สวย like ยิบหาย Patience is all you need. เกมนี้ไม่ขายได้คาแรคเตอร์ขายได้ไลโคนเลยเย่ Our resident เจ็บแทนเลย sociopath again. เซ็นในกระเป๋าตังค์ช่างโอดครวญ Okay, well, looks like Kafka's waiting for the main course to arrive there, huh? กระทบกีบันนี่เลยครับ You wanna guess? What are you looking at me for? Come on, nobody eats out, right? During the first phase of version 1.2 in the character warp, a lost soul
Trailblazers can obtain the อ้าว limited นัต 5-star ตี้ครับผม character มา Blade. เป็นตัวละครแทรก4 ดาวได้พิกอัพรอบนี้นะครับผมนะนัตตี้มาแล้วใครที่กำลังอยากกดนะครับผมนะก็ถือว่าน่าสนใจดีครับผมนะ And during the second phase of version ครูชันนะครับ 1.2 in the นะก็ character มารอบ warp นี้ Nessun Dorma, Trailblazers can obtain the ทำไม limited ตู้ของ 5-star character Kafka and คาฟ 4-star ก้าครับผม character นะก็มี Lucan. ตัวของลู And กะ during the มา same เพิ่ม phase, นะครับ in นะ the เป็น light ตู้ cone ใหม่ event เข้ามา warp, นะ the drop และ rate ก็ of the ที่เหลือ 5-star ก็ light cone patience is all you need เฉยๆ will be boosted. And that's a wrap on เดี๋ยว Bass. เรามาดูในส่วนของไลท์โคกันดีกว่าครับพิกอัพใครบ้างนะในส่วนของตัว4 ดาวบ้าง Don't go anywhere, Trailblazers. โค้ด2มาแล้วนะครับนะแจกเพิ่มอีกแล้วครับผมโค้ดที่2มาแล้วนะครับนะแจกเพิ่มเพชรนะครับผมกับรายงานมาแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนะครับนะรอดูกิจกรรมเสริมกับเนื้อเรื่องไอเรื่องตัวละครใหม่เนี่ยอันนี้เราพอจะเดาได้คร่าวๆอยู่แล้วเพราะว่ามีการประกาศออกมานานพอสมควรแล้วก็สกิลก็ไม่ค่อยแตกต่างกับตอนในส่วนของเทปเบต้าเท่าไหร่เดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยรอใช้งานจริงเท่านั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของต่อไอดีซีต้องบอกว่าดูในส่วนของกิจกรรมอัปเดตนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอีเวนต์นะครับผมเนื้อเรื่องอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวไม่ได้เลือกก็กิจกรรมแล้วเรามาดูกิจกรรมดีกว่าครับผมรอบนี้แจกอะไรบ้างนะ Boss battle, they will need to pass through various delves. No surprise then that 1.2 would unlock 2 new areas. ไปเอาไอ้แชมโปออกจากตู้ได้ไหม Scale แอเรียใหม่ครับ Waterscape. Now, the Alchemy Commission. New map นะครับผม Is มา that เพิ่ม where แล้ว the แอเรียใหม่ Xianzhou มาเริ่ม makes แล้วครับ its medicines, or You got it. The Alchemy Commission is one of the 6 commissions of the Lao Fu. And for no prize whatsoever, can anyone name all 6? Oh, yeah, let's see. The Alchemy Commission, the Divination Commission. The Skyfaring Commission, the Artisanship Commission, the Cloud Knights. Oh, shoot, what was that other one? Drum roll, please. The Realm Keeping Commission. Oh, that's right, that's right. The Alchemy Commission used to focus their efforts on the way of immortality, but these days it's all about medical research and treating diseases. Now, the Trailblazer came face to face with some Alchemy Commission folks in Exalting Sanctum, but things seemed a little off. I don't want to create more work for the editors, but I have a theory that the reason why that... Adjacent to the Alchemy Commission lies Scale Gorge Waterscape, the realm of the Videoto. he's just ignoring us now? We've got a lot to get through. Where was I? Oh, along with the ใช่ Alchemy เมื่อมี Commission เควสใหม่ก็ต้องมากับ Waterscape. ปิดพัซเซิลใหม่อีกแล้วได้เวลากลายเป็นนักแก้ไขพัซเซิลอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้พัซเซิลอะไรใหม่แก้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์เกมที่เพลินจริงๆกับการแก้ไขพัซเซิลรอบนี้ Albert, are you making Corey read off the teleprompter? Puzzles are the only new New game, challenges new Trailblazers map, will new be puzzle facing ครับ in these areas. ตามนี้เลย There are monsters afoot. First up, a creature of indomitable size and destructive power, the malefic ape. And next on the list, an entity rid of the burden of humanity that has remodeled itself in the way of ทำไม immortality. คุ้น The Ascended. And finally, Yen Chin. ๆอ้าว Why would the อย่างชิน generals ครับผม aid เป็น the บอสที่ Kafka สู้แล้ว Cloud รอบ Knight นี้ lieutenant? all โอ้ will โห be บอส revealed. ใหม่มาครับผมอย่างชินมาให้สู้มาเป็นบอสให้สู้แทน I think we skipped an enemy, Albert. You mentioned a boss lurking on the Xianzhou Law Fu. Care for a sneak peek? Oh, how could I หน้า forget? ตาบอสใหม่กูนึกถึงบอลฮันโอ้โหมันช่างใหญ่จริงบอสจ๋าแม่งเป็นดีดเขาโอ้บูบาหลายคนแซวอ้าวไอ้เนี่ยคุ้นๆนึกว่าใคร It's Vantilia the Undying.
wielder of the power of both the destruction and the abundance. In her first phase, she summons abundance lotuses to restore her HP and reduce the player team's skill points. Weakening her enemies and strengthening herself in one fell swoop? Yikes. That's why choosing the right moment to destroy those abundance lotuses is so important. Eliminating an abundance lotus recovers 3 skill points. Well, you know, when you borrow something, you gotta give it back. Now, in her second phase, อันตินะครับผมนะ Vantilia เปลี่ยน uses โหม her ดเข้าโหม destruction ดสอง power to summon destruction lotuses. These lotuses reduce ally max HP and when in bloom, deal damage to a single target. So, should we just wait for them to stop blooming before we take them out? No, I doubt the power of the destruction is นี่ as ดีแล้ว simple พัด as ป้อง that. นะครับผมนะไม่มี you're พัด not ป้องนี่เป็น wrong, อีกเรื่องหนึงเลยเนี่ย When the lotuses aren't in bloom, their toughness doesn't receive damage. As such, Trailblazers should seize the moment when the flowers are open to break their weakness. And finally, in the third phase, Vantilia goes golden. What terrible trick does she have up her sleeve? I'm afraid Trailblazers are going to have to wait to find out. I'm curious, where did Vantilia even come from? How come she can use the powers of the abundance and the destruction? I hate to be that guy again, but all will be revealed in the version 1.2 story. Anyone here getting deja vu? Hey, I can't go spelling all the things. หลายคนบอกว่าทำไมมันหน้าตาคล้ายๆเกนชินยังเลยครับ Combat draws to a close. Vantilia the Undying มีอะไรอีก will join the Echo โอ้ of War มีให้ and ตี drop the เพิ่มอีก advanced ด่าน trace แล้วนะครับ materials นะ required for Blade, ไปท้าทายเพิ่มได้ Kafka, and Luca. รีบตุนของเก่าใครของเก่าตีไว้ก็ตุน And ไม่หน่อย a ก็ได้ quick นะครับผม reminder, นะจะได้ใช้เอาข Trailblazers, องใหม่ได้ด้วย Echo of War has a limited number of weekly rewards, so don't forget to plan ahead. Also, in version 1.2, และมีอะไรอีกบ้างครับ Stagnant นะ Shadow, Shape of Challenger Celestial มี is arriving Challenger ครับ which ผมเก็บ drops ของ the เพิ่ม brand new อย่าง character นะครับผมนะ Ascension ก็มีด่านให้ Material, ฟาร์ม Ascendant เพิ่ม Degree. นะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมนะก็แค่ Material ในส่วนของตัวด่านที่เอาไว้ฟาร์มข Well, อง if ทั่วไป I'm not mistaken, it's time to talk about version 1.2 events. ให้ตีทั้งวันก็ยังได้ I've ครับ been ผม waiting แหม for this second. Let's start with Tales of the Fantastic. อีเวนต์ใหม่มาแล้วครับ Christ on the นะ Shinjo Lafu รอบนี้แจกอะไรบ้าง And the feats of the nameless can อะ be ไร heard on Fantastic every นะครับ street ผม corner. Tale of the Fantastic นะครับ Starstep Haven storyteller, Mr. Cien, is interested in the Astral Express's tale, eager to work his storytelling magic. Oh, yeah, the storyteller. I'm familiar with him. I wonder what he'll do with the Trailblazers story. His artistic license and collage editing bring all kinds of tales to life. Well, that's Mr. Cien, all right. To spruce up the tale, he's given us a set of protagonist models. Protagonist models? What's that? I hear it's kind of a magical อีเวนต์ใหม่เลยครับ object ผมมา invented by one of the scriptwriters at the Emerger Club. It industrializes the scriptwriting process. As long as you follow its guidance, you'll be able to captivate an audience with your storytelling. To อะไร unleash the full ให้เรา potential เป็น of น the ก protagonist models, the Trailblazer must accompany Mr. Cien into the past and visit historical battle แล้ว locations. ก็กดบิน Now, the nameแล้วคน might ขอ be ง a little dull, but don't underestimate the protagonist models. Different combinations have different effects. Once the protagonist models have been properly refined, Legend of the อะไร Trailblazer ว่าเราต้องปั้นคุรุ will be คุรุ a จริงเหรอ runaway hit. Oh, this sounds like a fun event. Well, there's more where that came from. The next event is called Underground Treasure Hunt. The underworld appraiser fell away กิจ the กรรม miner's ตี lamp. นะครับผม is นะ making ล่า a สมบัติ comeback. นะครับ They นะ say that in Belobog's great mine, ancient ruins have been discovered where many rare treasures and relics are waiting to be identified. However, according to the senior treasure hunter Axe, there exists a space beneath the ruins น่า where จะเป็น relics of กิจ even กรรมที่ greater เน้นในเรื่อง value ของ may การ be ตีบอล found. The only thing is, Cheer the Challenger road ตาม to ป the กติ ruin depths is filled with all kinds of danger. Treasure hunters must steel themselves and explore sealed areas in Oh, orderมี to ตัวละคร progress ทดสอบ deeper into the ruins. I'm sure these sealed areas are full of hidden treasures, but there's always a catch. อะไรขุดดิ Surprise น and danger rolled into one. I'm sure Kafka would get a kick เห็น out of ฉากอย่าง this. เงี้ยเลย Treasure ฮะ hunters will need endurance, courage, and insight if they want to succeed. It's almost certain that the sealed areas will contain enemies,
but supplementary items and key cards to other sealed areas คือเป็นการขุดเพื่อเปิดเอาการ์ดนะครับผมนะพอได้การ์ดปากก็จะได้ของครับผมนะแล้วก็จะลงไปข้างล่างครับผมลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะลงไปทีละชั้นไปนะและแน่นอนครับผมว่าจะมีในส่วนของบอสแอเรียอยู่ด้วย Let's hope that we're happy to see นะ them ใครนึกภาพไม่ออกใครนึกถึงตอนแกลงไปขุดเขาบนฮาเวิร์ดมูนดูก็แล้วกันเจาะทีละช่องครับเพื่อเอาของพิเศษไปเรื่อยครับนะก็จะมีตั้งแต่ของบัฟต่างๆนะครับนะแต่ละชั้นIsn't the rabbit in the chat box? It's a treasure chest. What I'm trying to say is the theme of the chat box is called Where's the Rabbit? Okay. So the rabbit's in the treasure chest, right? In version 1.2, the message and chat box functions will be enabled for the first time. Trailblazers can obtain and swap between chat boxes. I'm not just talking about the friend chat screen. I'm talking about the game's character interaction chat boxes too. เปลี่ยนแล้วจากการเป็นคุยปกติครับผมนะเราจะเปลี่ยนแชทบ็อกให้น่ารักขึ้นกว่าเดิม so cute Do you think Svarog could have designed it for her? Maybe? Interesting thought. Safe to say that chat boxes will continue to get updates. Trailblazers will be able to view and swap between those they already have as well as view those they've yet to obtain. On to the next events. Where are you, Mr. This really is the version of missing creatures, isn't it? The good news is, all of them can be found. Regan of Bellabog has come across a new scientific research gadget. Homemade sensor number 223. The device is able to detect mysterious coordinates that display abnormal readings. I recognize that abnormal reading. Isn't that just a troll? I mean, sure, it's a little scary, but it's cute, right? If I told you it dropped Stellar Jade, would that change how you feel, maybe? ก็เหมือนเดิมครับผมนะพวกสายจิตภาพสายพวกควอนตัมนะครับนะหรือสายจิตภาพก็สบายหน่อยตรงส่วนนี้ Forgotten Hall updates in version 1.2 the brand new memories of Xianzhou Forgotten Hall ครับผมอัปเดตใหม่เลยครับผมนะมาแล้ว Yeah, now we're talking. That's not all. After clearing the Forgotten Hall Memories of Xianzhou Stage 1, Trailblazers can obtain the 4-star แถมแจกฟรีด้วยนะครับนะแจก4 ดาวฟรีๆไป1ตัวแล้วก็ Simulation ครับนะ Universe มาเพิ่มอีกด่านหนึ่งนะครับ And the brand new planar ornaments, Rutland Arena and Broken Keel, will be added to the World 7 immersion device. And the ride doesn't stop there either. In version 1.2's Planar Fissure event, Trailblazers that successfully challenge the simulated universe can obtain a set amount of planar rewards. Meanwhile, in the Alchemy Commission's Cavern of Corrosion, Trailblazers can obtain the brand new Cavern Relics, along with its disciples, traversing hackerspace. และต่อไปครับผมก็คือเป็นการเซตเพิ่มสปีดนะครับนะ the strange event. Players that successfully challenge the Cavern of Corrosion can obtain a set amount of double Cavern Relic rewards. And I think we're gonna pass out for a while. Over to you guys. No problem. We got you, buddy. We got you. In version 1.2, the 2 companion missions, Letter from a Strange Woman and For I Have Touched the Sky, will be arriving. In Letter from a Strange Woman, the Trailblazer will receive a request from Kafka. As for how the Trailblazer should respond, I only have one thing to say. When you have a chance to make a choice, In version 1.2, sorry. Isn't he supposed to be passed out? I think someone's playing sound bites. I should say a little something about the other companion mission. In an accident has occurred in Stargazer Navalia. When the Trailblazers investigate, in trouble. จำชื่อน้องแกไม่ได้ตัวละครใหม่นะครับนะ Could Yukong be hiding? Thanks for watching Keeping Up with Star Rail. Hey, sound guy, a little early on that one. Before we bring things back to a close here, let's talk about the ever-popular reward events. Version 1.2 will see the return of the Gift of Odyssey check-in event. During the event, as long as Trailblazers log in for 7 days, doesn't have to be consecutive, they can acquire 10 Star Rail special. ขอวันล็อกอินแจกอีกแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปเกมนี้มันค่อยๆจะแจกแบบเรื่อยๆนะครับผมนะแต่ไม่แจกเยอะอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเก็บดองไว้นะครับผมนะก็โอเคมาแล้วครับผมโค้ดที่3แจกเพชรรับโค้ดอีกแล้วครับWell, I said it last time, and I'll say it again. ตอนนี้ก็รับไปแล้ว600เพชร Another special program has come to an end. We talked about a lot of 1.2 features. You guys, got any favorites? Gotta be that boss fight for me. When the crew fought the Doomsday Beast and Cocolia, Welt was watching from the sidelines. This will be the first time we see him on the battlefield. Ooh. So watch your back, Fantilia. I'm excited to see more of Blade. Heck, I recorded enough fighting efforts to lay down an album. We better get some fight scenes, come on. Not to mention, it seems like him and Don Hung are finally about to meet. Something tells me they're not going to settle things over a cup of tea. As for me, it is all about Kafka. Although I am curious about the Tales of the Fantastic event, because this sounds like Trailblazers have plenty of room to get ทำไมรู้สึกว่า creative. เบสมันไม่เก่งเท่าไหร่เลยวะ But one thing is for sure, 1.2 is a version to look forward to. Albert here has done a good job keeping us in check today, you know, and there's still a lot of mystery out there for you Trailblazers to delve into. You guys were a handful, all right. But hey, we made it out alive. That's it for Honkai Star Rail version 1.2 กิจกรรมคือว่าแจกไปเยอะเหมือนกันนะ ต้องเล่นกิจกรรมจริงเกมนี้ถ้าอยากจะได้ของดีๆครับนะ And see you for the next one. Bye, guys. Cheerio. หมดแล้วเหรอโอ้โห The Interastral Peace Corporation has มีเบรกกิ้งนิวด้วย bounty hunt, calling for the capture of the Stellaron hunters. According to reliable sources, Kafka and Blade are expected to appear at the upcoming Cosmic Refreshment Supplies event, which poses a high risk of destruction. We urge the public to remain vigilant. We will announce the whereabouts of the outlaws in due time. โจรครับผมนะมหาโจรประกาศครับผมเบรกกิ้งนิวนะครับนะ2โจรขุนโจรอันตรายแหมเสร็จแล้วจบแล้วจบแล้วเหรอหมดแค่เนี้ยแค่นี้เหรอหมดแล้ว ไอ้เหี้ยมาไวไปไวตามไม่ทันเลยโอ้จบแบบไวมากตั้งใจไม่ทันเลยเบรกกิ้งนิวมาประกาศจบเลยครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะก็จะมีสรุปอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะเข้ามาแจกเพชรก็ถือว่าเยอะด้วยแล้วก็มีในส่วนของการล็อกอินและก็ตัวละครใหม่นะครับผมเนื้อเรื่องใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยแล้วกันเดี๋ยวทางเราจะทำเป็นสรุปอีกทีครับผมนะให้ทุกท่านเข้าใจง่ายขึ้นตามมาทีหลังนะครับนะก็ถือว่ามาไวไปไวเค็มไวเหมือนเดิมนะครับนะขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาพูดคุยรู้สึกด้วยกันนะครับกับเกมHonkai Star Rail ครับหากใครสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะยังไงก็ก่อนจากกันครับผมนะก็ขอฝากครับผมในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับนะนั่นก็คือในส่วนของตัวเรือจิโร่เหมือนเดิมนะครับนะเพื่อสนับสนุนรายการของเราครับผมเรือจิโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยครับสนใจเติมเงินเพียงแค่ไหนสามารถสอบถามได้เลยที่อินบ็อกซ์ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมคลิกได้เลยนะครับนะและก็พบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดซับสไครต์ครับผมและกดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันในเกมถัดไปบูอาไคครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ